Paella. Pamilya. Paella. Pamilya. Paella. Pamilya. Kasi ito Paella. big letter. Pero L din yan. Ito naman, small. Parehas. Anong sabi? Pamilya. Ha? Pa, Mil. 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 Iya. Ganun. Pa, Mil. Mil. Min. mil. Mid. Ya. Ya. Ito Pa. Mil. Mil. Ya. Pa. Mil. Ya. Mil. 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 Hindi. Wala talaga. Mahirapan sa iyo buong mundo. Oh. English na. English, family. Oh. Parehas ya. Pamilya, parehas. Pamilya. Oh. Pamilya. Milya, hindi milya. Pilipit ba dila mo? Hindi ka English ba? family, English yung family. Ha? Family, family, family. Feminine. Yun na lang. Ayaw yung pamilya kasi Ay, may Diyos! family na lang, okay na. Ha? Oh, family, okay na, family. Pamilya. Okay, dito ba? Okay na, oh. Ikaw, sulat. Parehas sa parehas. Yan English.